Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракату. Марша догӀу, Гимс. Тахана сектанашех лаьцна урок. Дала мукъалахь, тахана сектанашех лаьцна ю кху урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. ДоӀа дина Дала мукъалахь дӀадолийр ду вай вешан дарс. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى، صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь тахана дуьйцуш ду вай сектанашех лаьцна, шиӀашех лаьцна дуьйцуш дара вай. Цу шиӀашех яккхий йолуш йолчу сектанашех, юха царах, цу шиӀашех хьайевлла сектанаш хилла кху, шиӀаш хилла, цул тӀаьхьа яккхий сектанашна бекъабелла уьш. Вай ма-аллара хьалха бийцира вай Сабъия аьлла, тӀаккха и Ӏабдулла бин Саба хилара, первый и шиизм дӀайоллинарг, как дуьйгӀун идейный спонсор эр ду кху я, цуьнах шиична а, хавариджашна а, тӀаккха Ӏусман бин Ӏаффан вера а, Ӏали бин Аби ТӀалибан дуьхьал бовлара, Ӏали бин Аби ТӀалибах Дела ву алара, хьабаьллаш муьлш бу аьлча, уьш шиӀаш бу, къаьсттина Ӏабдулла бин Сабаах дӀабуьйлабелла бу, иза ша яхӀуди ву, шен яхӀудийла къайла а даьккхина цо, тӀаккха ша бусалба ву бохуш нахана юккъехь лелаш хилла. Тахана вай буьйцуш берш муьлш бу аьлча, Зайдия бохуш берш бу. Оцу Зайдия бохучарах хӀинца тахана буьйцуш нахана хезаш бу, Хьусия олуш бу уьш. И хьусийча уьш хьабевлла бу хьуна оцу Зайдия бохучарах. Царах хилла бац хьуна Хьусия, пока оцу Зайдиях гена бовлалц уьш, кхин а чӀогӀа галбовлалц уьш. ТӀаккха мулаххас макъал, Зайдия ша иза шиӀиташех йолуш йолу тоба ю элира вай. Хьан гучуяьлла ю хьуна иза, и тоба, фи Ӏахди давлатил умавийя. Амиядский пачхьалкх йолчу заман чохь хьан гучуяьлла ю и тоба. Ва бакъият хьатта Ӏасрина хӀаза, хӀокху заман кхаччалц дуьйхьа бисина бу хьуна уьш боху. ХӀун тоба ю и Зайдия бохуш йолу тоба, хӀун тоба ю? Церан кхетамаш хӀун бу, церан дог тешарш хӀун ду аьлча, уьш дуьйцур ду вай, Зайдия аьлча довзийтар ду вай, зайдийча муьлш бу аьлча. Иза дера ю фиркъату шиӀа вай ма-аллара, фиркъа шиӀах йолуш йолу. Йоьрзуш ю хьуна иза основатель ша. Основатель Зайд бин Ӏали Зайдул Ӏабидин бохуш волу стаге йоьрзуш ю ша основатель. الذي صاغ نظرية الشيعية في السياسة والحكم. ТӀаккха куц хьаэцна хилла-кх хьуна цо шиӀиташкара цхьацца дон куц. Делахь а рафидиташах тера вац шуна иза, ткъа исмаӀилиташах тера вац шуна иза, Ӏабдулла бин Сабаах тера вац шуна вай бийцина болчарах иштта тера ца хилла шуна иза. ТӀаккха цуьнца, тӀаккха вай ма-аллара основатель Зайд бин Ӏали Зайдул Ӏабидина путать ма ве, кега ма де, яра а, яра а дуй хьуна. ТӀаккха основателя вукхаьрга хьаьжча цӀена хуьлу, вукхаьрга хьаьжча вай ма-аллара исмаилиташий, имамиташий, иштта Ӏабдулла бин Сабаахий, царах цӀено яра. Делахь дуй хьуна, галдаларш дуй, ду галдаларш, церан санна галдалар ма дац цуьнан делахь дуй хьуна. ТӀаккха хьаьнгахь хилла цуьнан шиӀий хилара, дера хилла шиӀий хилара политикехь, хьукмангахь. Къаьсттина. وقد جاهد من أجلها وقتل في سبيلها. Оцуьнан дуьхьа тӀаккха цо къа а хьегна хьуна тӀом беш, бороться деш, эр ду-кх вай, словами, делами и руками дуй хьуна. وقتل في سبيلها. Оцу хьокъехь лаьцна, оцу некъан тӀехь дӀа а кхелхина-кх хьуна иза баха, и шиӀий. وكان يرى صحة إمامة أبي بكر وعمر وعثمان. Цуьнан хӀун гуш хилла? Абу-Бакар, Ӏумар, Ӏусман, уьш имамаш бу аьлла гуш хилла-кх иза. ДӀабахана болу рафидиташна уьш-м имамаш бу аьлла гуш боцуш, бусалба бу аьлла гуш а бац царна. Бусалба бац боху церан асхьабаш дуй хьуна дукхаберш, ворхӀ-оцциг дуй хьуна. ولم يقل أحد منهم بتكفير أحد من الصحابة. Царах оцу зайдиташах цу заман чохь, муьлха зама иза, 80-й годашкара 122-й шо кхаччалца исламский календарь ю, хиджри. И ду шуна вай дуьйцург, 698-й, 740-й год тӀе кхаччалц хилла вехна ву иза. Мила ву? Зайд бин Ӏали Зайнул Ӏабидин ву вай вуьйцург шуьга. ТӀаккха хӀинца вай дуьйцуш дара, Церан мазхӀаб дуьйцуш ду вай. ولم يقل أحد منهم بتكفير. Такфир ца дина-кх цара асхьабашна. أحد من الصحابة, цхьанна а асхьабашна такфир ца дина-кх. Хаварижашна, шииташна такфир ца дина-кх. Хавариж, шииташ оцу вопросангахьа цхьана бертахь бу шуна. Асхьабаш такфир дар. Асхьабаш бусалба бац алар. Асхьабаш муртад бевлла бац цара. Цара бахар ца теа цхьана саго дуй хьуна, тахана юкъа и сектанаш дуй хьуна, и керстанал ду, и шайтӀанаш ду, и Делан мостагӀий бу бохуш сектанаш ю. ХӀунда боху цара? Дера боху, шайца уьш бертахь боцу дера, шаьш бохучун кӀел ца баьхкина дера, шайна тӀехь нах ца гӀоьттина дера. Цундела бохуш ду цара. Адам кхерадина а, Ӏехадина а, хӀаллакдина а шайна тӀехь ца гӀоьттичехьа, цара уьш бусалба бац боху, цара уьш шайтӀанаш ду боху, Делан мостагӀий бу боху. Оцу дешнашех ма теша. Делан мостагӀий бу цара лаьцна волу Дела вуй, цуьнан мостагӀий бу уьш. АллахӀ вуй, кхоьллина волу АллахӀ, цуьнан мостагӀий бац уьш, Делан эвлаяаш балахь уьш. АллахӀ боху деш, пайхамар боху деш, пайхамарс бохучун тӀаьхьахӀиттина балахь. Уьш Делан мостагӀий бац, вай вуьйцу волу АллахӀ Делан мостагӀий бац уьш. Цара лаьцна волу шайн Делан мостагӀий бу уьш. Я цара шайн дегӀан марзо Дела лаьцна хила там бу. ТӀаккха хаа дезарг хӀун ду вайна? ХӀинца зайдиташа такфир дина ца хилла асхьабашна. ومن مذهبهم جواز إمامة المفضول مع وجود الأفضل. ХӀо меттехь собар делаш, кхетаде вай. ХӀинца цара магадеш ду-кх зайдиташа, хӀун магадеш ду цара? Мафдул верг, даржангахь гӀийла верг хьалхаваккха мегаш ду-кх баха цара имам хилар. Оцу меттехь тиладалар ду церан. Абу-Бакара, Ӏумара, Ӏусмана даржангахь гӀийла ву цаьрна гергахьа, Ӏелара а чӀогӀа дуй хьуна. Ӏали бин Аби ТӀалиба дарж лекха долуш ву боху цара. Амма уьш даржангахь гӀийла бу, иштта хьалха баха мегар ду уьш баха цара. Даржангахь гӀийла верг. ХӀинца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха ваьккхина ламазехь, масалан, Абу-Бакр Сиддикъа, иштта кхин волу сахьаби а Делан Элчано хьалхавоккхуш хилла ламазехь. Ӏамош хуьлийла иза, я ша цомгуш волуш хуьлийла, ша могуш воцуш хуьлийла иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхавоккхуш ву. ТӀаккха иштта дуй хьуна хийлаза Ӏилма долуш саго цхьа имам хьалхаваккхарха, Къуръан доьшуш, Къуръаница дика ву иза, масалан. ТӀаккха садаккхарца дика ву иза. ТӀаккха садаккхарца дика ву иза, Къуръаница дика ву иза, жима ву иза, могушаллица дика ву иза, и хьалхатотта. Ша тӀехьа гӀутта. Иза фадил вал мафдул олу. Фадил мила ву? Фадил гӀолехь верг тӀехьа лаьтташ ву, гӀийла верг хьалхаваьккхина Ӏилмангахь, динангахь. Амма Къуръан дагахь хаарций, масалан, я дуй хьуна могуш хиларций хьалхаваккха. Иштта хӀумаш ду цигахь дуй хьуна. И ду цара дуьйцург. ХӀинца Ӏели, важа кхо сахьаби, Абу-Бакр, Ӏумар, Ӏусман, иштта гӀийла лоруш ву цара. И меттехь тиладалар ду оцу зайдиташийн. ХӀинца تأسيس وأبرز الشخصيات. ТӀаккха и основать яр и мазхӀаба Ӏакъида зайдия, шиитский мазхӀаб ду иза, вай ма-аллара шуьга. Путать ма белаш зайдиташий хьалха хилла болу. ТӀехь болуш болу зайдиташий, потом хьуситаший, хьусиюн олу-кх вай царах, хӀинца Йеменехь болуш болу. ТӀаккха ترجع الزيدية, и зайдиташ хьаьнга боьрзуш бу элира вай, Зайд бин Ӏали Зайнул Ӏабидин бин Хьусайн бин Ӏали, радияллаху Ӏанхума. Цуьнга боьрзуш бу-кх шуна уьш боху. 80-й годехь вина ву иза, 122-й велла элира вай, 698-й годехь вина ву иза, милади, христианский, григорианский, 740-й годехь велла иза. قاد ثورة شيعية في العراق ضد الأمويين أيام هشام بن عبد الملك. ХӀишам бин Ӏабдул-Малик бохуш волу паччахь волчу хенахь омавийчийн, цу хенахь революци эккхийтина саг хилла иза боху. قاد ثورة شيعية Иракехь. Иракехь элира-кх вай, шайтӀан маӀа гучуьр ю аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, шайтӀан маӀа цигахь гучуьр ю, Нажд аьлла. ТӀаккха цига дукха тобанаш дукха яьржина цу агӀора, Иракки, Иранни. ТӀаккха Иранна цу тӀехьа йогӀуш ю иза. فقد دفعه أهل الكوفة لهذا الخروج، ثم ما لبثوا أن تخلوا عنه وخذلوه. ТӀаккха оцу Куфера болуш болчу наха витина хилла-кх и толам а ца боккхуш шаьш. علموا بأنه لا يتبرأ من الشيخين. Шина шайхах дӀацӀанлуш ца хилла иза аьлла, Абу-Бакарах а, Ӏумарах а. ТӀаккха цу шинне ولا يلعنهما, цу шинне неӀалт олуш а вац иза аьлла, тӀаккха радикальный болуш болу хӀокху зайдиташка хьаьжчахь, кхин а радикальный берш муьлш бу, рафидиташ бу-кх, хӀинца могилопоклонники олу-кх вай царах дуй хьуна. ТӀаккха بل يترضى عنهما. ТӀаккха кхин Дела реза хуьлда олу цара боху цу шинне. Цо царна, Абу-Бакарна, Ӏумарна Дела реза хуьлда олу боху. فاضطر لمقابلة جيش الأمويين وما معه سوى 500 فارس، حيث أصيب بسهم في جبهته أدى إلى وفاته. 122 год яхьа вала велла кхесинца. ХӀун боху кхузахь? ТӀаккха فاضطر لمقابلة الجيش. Эскаран дуьхьал валара нисделла кхунна цуьнан. Иштта эр ду-кх вай, крайний случай тӀеӀоттаделла цуьнан. Омейядский эскаран дуьхьал хилла иза, цуьнан царна 500 бери а волуш. Цуьнан царна 500 шен тӀемало а волуш хилла иза. ТӀаккха цу хьажа юккъе дуй хьуна, стрела кхетта, цхьамза кхетта, тӀаккха вен а вийна кхунна боху иза. 122 годахь вала велла иза. تنقل في بلاد، тӀаккха الشامية والعراقية باحثا عن العلم أولا. ХӀун деш хилла иза? Ӏилма лохуш Шем махкахь а, Ирак махкахь а Ӏилма лохуш лелаш хилла хьуна боху. عن حق أهل البيت في الإمامة الثانية. Хьакъул байт бо, ахӀлул байт боху хӀун аьлча, пайхамаран цӀийнан нахигахь хьакъ ду аьлла, кхечаьргахь дац аьлла хьакъ, и установить дан гӀерташ, шолгӀа и лохуш хилла. فقد كان تقيا ورعا عالما فاضلا مخلصا شجاعا وسيما مهيبا ملما بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Муха хилла аьлча саг, хьесталуш дуьйцу муаллиф вара. Муаллиф, автор ду. Дера хилла иза боху дуьйхьна, Делах кхоьруш, набожный саг хилла кхунна боху, Ӏилма долуш хилла иза боху. Ӏилма хиларх тиладелар хӀумаш доцуш ца хуьлу адамангахь. Цхьадолу Ӏилма ду цуьнгахь, важа долу Ӏилма ца хуьлуш а хуьлу. ТӀаккха шен цхьа сий долуш фадилан саг хилла шуна иза боху. Искренне хилла и, майра а хилла иза. ТӀаккха хаза саг хилла и, тӀаккха кхерам тосуш саг хилла иза дуьйхьна. ТӀаккха Къуръан-суннатан го беш саг хилла иза, Ӏамош Къуръан-суннат дуьйхьна. ТӀаккха تلقى العلم والرواية, Ӏилма а, ривая бохург ду, тӀаккха Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш а ду-кх вай царах. Шен вешигара воккха волуш волу ваша вуй, цуьнгара хьаэцна цо, Мухьаммад ал-Бакъир бохуш волу. الذي يعد أحد الأئمة. 12 имамах, исна Ӏашара имамийча бара-кх вай бийцина болу. Оцу 12 имамах ву боху кхара иза дуьйхьна, Мухьаммад ал-Бакъир аьлла. ТӀаккха имамийя, исна Ӏашара, عند الشيعة الإمامية. Царах ву боху иза Мухьаммад Бакъир, цуьнан ваша дуьйхьна. اتصل بواصل بن عطاء, кхин хӀун дина боху, цхьа версия ю, что цо муътазили волуш волу Васил бин ӀатӀа вара, Хьасан ал-Басригара отделиться дина волу, дӀакъаьстина волу цуьнан мажлисера, цуьнгахь Ӏилма а эцна цо. Мила ву муътазили? Муътазилийча дера бу, шайн хьекъал хьаладоккхуш бу уьш, Дала Делан Элчано бохучул а, ай, доцца дитчахь, шайн хьекъална Ӏибадат деш бу-кх уьш, шайн дегӀан марзонна. Цуьнгахь Ӏилма эцна тилавала волавелла иза дац. ТӀаккха اتصل بواصل بن عطاء رأس المعتزلة, эцу коьрта дуьйхьна муътазилийча царна связехь хилла-кх иза, цуьнгахь Ӏилма Ӏамош, وتدارس معه العلوم, цуьнгахь Ӏилма Ӏамийна-кх. ТӀаккха асар ца хуьлуш ца хуьлу, цхьацца дуьйхьна асар ца хуьлуш, полностью гал ца валарх, философи Ӏамош волуш саг гал ца волуш ца хуьлу. Цунах тахана цхьаболчара кхин мантикъ олу, Ӏилмул мантикъ олу вай. Ӏилмул мантикъа цхьаболчара Ӏамийна, цхьаболчара ца Ӏамийна иза. Ӏилмул мантикъа хьо мелла философство дан Ӏема хьуна. ТӀаккха Ӏилмул мантикъ хӀунда Ӏамош ю? Ӏамочара обычно дуьйхьна, старый оцу мантикъе царна яздина долу жайнашна тӀаьхьакхиархьама, цара юьйцуш йолу истилахьаташ, терминологиш, царна тӀаьхьакхиархьама Ӏамош хуьлу Ӏилмул мантикъа, амма ша имам Нававис аравоьдуш дуьйцуш хаза дацахь, кехат меттана леладан а мегар ду боху-кх, и санна болу ШафиӀи мазхӀабе болуш болу Ӏеламнах дуьйхьна. Ӏилмул мантикъ лараме Ӏилма дац бохург ду церан иза. Лараме Ӏилма дац иза, и Ӏамийнарг цунах Ӏалим ца олу. ТӀаккха, وتأثر به بأفكاره التي نقل بعضها إلى الفكر الزيدي. ТӀаккха хӀун хилла? Дера хилла-кх, وتدارس معه العلوم, Ӏилма Ӏамийна-кх хьуна цо цуьнгара, асар хилла-кх хьуна цуьнан, цуьнан кхетамаш бара муътазилитский кхетамаш царна. التي نقل بعضها, цхьаерш и идеологи муътазилитский, оцу шайн дуьйхьна зайдитский идеологи, шиитский, зайдитский цу чу ялийна. Цу хенахь ещё нормальный хилла, цкъа сначала юха галдолаш, галдала долло иза. ТӀаккха, وإن كان هناك, цхьаберш бан ма бара боху инкарло деш, وقوع هذا التتلمذ, цо Ӏилма Ӏамийна дац бохуш оцу муътазиличуьнгахь. وهناك من يؤكد وقوع الاتصال دون التأثر. Да, цхьаболчара Ӏилма Ӏамийна цо делахь а, таъсир, влияние ца йина цуьнан идеологический боху оцу муътазилича. ТӀаккха хьалха зайдиташ более вайн ближе хилла уьш, ахӀлу сунна болчарна ближе хилла уьш цхьана хенахь зайдиташ, чем шиитам ду. ينسب, цундела книга, муьлха книга юьллуш цуьнга, كتاب المجموع في الحديث олуш йолу. Ва Китабул МаджмуӀ фил фикъхӀи олуш ду. Ва хӀума китабун вахьидун, цхьа книга ю кхунна иза баха, цхьа жайна ду-кх. Цуьнан цӀе МаджмуӀул Кабир олуш долу жайна ду-кх шуна баха. Равахума Ӏиндаху тилмизу Абу Халид вуй, цо дуьйцуш ду хьуна баха. Абу Халидца дуьйцуш ду иза баха цуьнгара. Ӏамр бин Халид ал-ВаситӀи ву иза, хӀашими волуш ву. Аллази мата фи рубӀи салиси минал къарни сани лил хӀиджрати. ШолгӀа хӀиджри четверть доцца дийцуш дуй хьуна, четверть, аллази мата фи рубӀи салиси, третий четверть юй, цу хенахьа, второй хӀиджри шарахь дуй хьуна, второй боху ду са, 200-й шарахь, 200-й уже, 200-й ша дуй, цу чу ваханчу хенахь боху ду иза. ТӀаккха 200-й, тӀаккха 200, можно сказать, 200, там, 75-й, иштта дуй хьуна, шерашкахь велла иза боху. Амма ибну, цуьнан кӀант цӀе хӀун хилла? Яхья бин Зайд, факъад хадал маӀарик маӀа валиди. Шен деца тӀемаш юккъе чу вахана хьуна иза баха. Цуьнан кӀант ду. Лакин тамаккана мин фирари ила Хорасан. Хорасан бохуш йолчу меттиг вадар нисделла цунна, делахь а цуьнан тӀекхетта-кх, муьлш кхетта аьлча, суюфул умавиййин. Амиядский эскар дуй, цара дуй хьуна, ла ца лаьцна вийна хилла, факъатала хӀунака, цигахь вийна кхун боху 125-й годехьа, оцу зайдийчи, шиӀийчи кӀант дуй хьуна. Фафуввидал амру баӀда Яхья, хӀунда вийна цара иза? ХӀунда аьлча цара муӀтазилизма а, шиизма а яржуш хилла цара, оцу зайдитский мазхаб хилла цара даржуш. Сунниташа шайн Ӏакъидат ларъеш, цара и боьха идеологи яржа ца йитархьама. ТӀаьххьара царах тахана гуш болу хьуситаш хилла царах ду. ТӀаккха фуввидал амру баӀда Яхья, Яхья дӀаваьллачул тӀаьхьа болх хьаьнга дӀабелла? Мухьаммад ва ИбрахӀим бохучуьнга дӀабелла кхо вийначул тӀаьхьа Яхья. Хараджа амияташ иштта дуй хьуна болх бина хилла. Хараджа Мухьаммад бин Ӏабдулла бин Хьасан, Ӏабдулла бин Хьасан бин Ӏали, маӀруф би нафси Закия, бил Мадинати, Мединате араваьлла хилла, факъатала, вийна хилла иза Ӏамилуха Ӏийса бин Махан бохуш ву. Хараджа Мухьаммад, араваьлла хилла кхузахь элира кхо Мухьаммад ИбрахӀими, шиъ. Цуьнга дӀаделла хилла цара болх дуй хьуна. Фуввидал амр, хӀинца шиитский, зайдитский болх дӀабелла хилла Мухьаммадиги, ИбрахӀимиги. ТӀаккха и Мухьаммад бин Ӏабдулла ал-Хьасан бин Ӏали варий, вай хьахийна, бил Мадинати дуй хьуна хилла иза, факъатала, вийна-кх иза Ӏамилуха, цуьнан белхалочо вийна ву иза. Ӏийса бин Махан бохуш волчу. Цу Ӏийса бин Махано вийна иза. Цул тӀаьхьа ва хараджа мин баӀди аху, цуьнан ваша ИбрахӀим араваьллера кхо боху цул тӀаьхьа. Басра бохуш волчу шахьар чохь. Факана макътулу, иштта и вер фиха, цига Басрехь хилла кхо боху. Би амри мин Мансур, Мансур бохуш волчу паччахьегара омар царна вийна кхо боху иза. Ахьмад бин Ӏийса бин Зайд, хьафид муассис Зайдия. ХӀинца Ахьмад бин Ӏийса вуй, иза дера ву внук дуй хьуна, и зайдитский мазхаба основатели внук ву иза боху. Акъама бил Ӏиракъ, Иракехь вехна-кх иза боху. Ва ахаза Ӏан таламизи Аби Хьанифа. Абу Хьанифа ученикашкара цхьацца Ӏилма хьаэцна хилла цо. Факана мимман асара хазал мазхаб ва Ӏамила Ӏала татвири. И мазхаб хьаэцна, и мазхаба раскрутить эр ду кхо я татвира, реформаш еш оцу мазхабан тӀехь болх бина-кх цо боху. Мин Ӏуламаи зайдия, оцу зайдиташех болуш болу Ӏеламнах муьлш бу аьлчахь боху, зайдитский, шиитский мазхабах. Къасим бин ИбрахӀим ар-Расси бин Ӏабдулла бин Хьусайн бин Ӏали бин Аби ТӀалиб. Ӏали бин Аби ТӀалибигана, тӀаккха цуьнан тӀаьхьенашех вуьг ву иза боху дац. Къасим бин ИбрахӀим ву иза ша. ТӀаккха Дела реза хуьлда Ӏелана, ташак тӀаккха вина хилла 170-й, 170-гӀа шарахьа, 243-гӀа шарахьа велла иза. Ташаккалат лаху таифатун зайдия, Ӏурифат бисмил Къасимия аьлла. Къасимия аьлла йовзина хилла боху тӀаьххьара зайдитский юха кхин тоба кхоллаелла кхо боху Къасимия аьлла. ТӀаккха цо вай ма-аллара, Ӏилма Ӏамина. Джаа мин баъди хьафиду, цул тӀаьхьа цуьнан кӀант веана кхо боху, то есть внук веана кхо боху, хьафиду, оцу Къасими. Хьади илал хьакъ олуш ву иза боху. Хьади илал хьакъ олуш хилла цара, Яхья бин Хьусайн бин Къасим олуш ву. 245-й вина иза, 298-й велла иза. Аллази Ӏакъадат лахул имамату бил Яман. Имамат дарж дӀаделла хилла цара цуьнга Йеменехь. Йемен бохуш шахьарагахь. Йемен бохуш страна ю-кх дуьйна. СанӀа ю цигахь города, Маъриб ю. Факана мимман хьарабал къарамита фиха. Йеменехьа, цигахь Йеменехьа, къарамиташ бохуш берш кхин а боьха бу уьш, исмаилиташ бара кхой хьахим болу къарамиташ, царах бу исмаилиташ. БатӀиниты олу царах. БатӀиниташ ещё опаснее бу. ТӀаккха царна дуьхьал тӀом бина хилла цара. Оцу зайдиташ. Зайдиты ближе к нам, суннитам, элира вай изначально. كما تشكلت له فرقة زيدية عرفت باسم الهادوية аьлла. ТӀаккха юха цхьа тоба гулъелла цига хӀадавийя аьлла. Оцу Йеменехьа зайдитский тоба ю иза, зайдиташа мел хьакъаьстина бу хӀадавийя аьлла хӀинца. Яьржина ю кхунна боху иза Йеменехь, والحجازехьа, Хьиджазехьа, Саудехь ю иза яьржина. وما والاها, цхьаболчарна Саудехь мел берш ахӀлу сунна бу моьтту. Бац, Саудехь суна хууш 2 миллион шииташ бу, 2 миллиона. ТӀаккха وما والاها боху. Югахь къаьстина бу зайдиташ, вай зайдиташ аьлча шииташ ду. Йеменера и хьуситаш, церан гергарло ма дай, оцу Ӏалавиташа бу цигахьа, тӀаккха яра зайдиташах берш бу цигахьа, тӀаккха разный дуй хьуна, оцу шииташах болуш бу. Тобанаш ю шун оцу Саудехь дуй хьуна къаьстина. ТӀаккха цундела Сауди ларлуш ю, оцарна дуй хьуна даӀм оха, цунах дуй хьуна политический хуьлийла, информационный хуьлийла иза, военный хуьлийла иза, обеспечение йийр ю Иран. Иранан тӀехьа лаьтташ ша болу керстанах бу шуна. Шен ашкалашца дуй хьуна, шен бес-бесара сипаташца дуй хьуна. ТӀаккха цара дуй хьуна Сауди йоцург бусалбанех КаӀба, Мадинат а дуй хьуна, тӀаккха дӀахьакха гӀерташ бу уьш, бусалбанеха идол ю боху цара цигахь дуй хьуна. Кхетий вай? Цундела дӀадаха гӀерташ бу уьш хьарамайн дуй хьуна бусалбанех. Ну, тӀаьххьара хьабашитто йохар йолуш ю КаӀба, хьадис Бухарис ду далийна дуй хьуна. Хьабашитто ши ког агӀор болуш хир ву аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабашит. Сахьихь Бухари чохь ду шуна далуш. ТӀаккха хаа дезаш ду-кх вайна иза, тӀаккха хьабашиташа чӀогӀа шииташца чӀогӀа гергарло долуш а бу шуна. كما تشكلت له فرقة زيدية عرفت باسم الهادوية منتشرة في اليمن والحجاز وما والاها. ТӀаккха цул тӀехьа берш, цаьрца бохуш берш боху, дукха царна тӀегӀуьттуш берш. ظهر للزيدية, зайдиташна في بلاد ديلم, Дайлам бохуш меттехь гучубевлла кхунна и зайдиташ кхиа. Цу заманашкахь ещё зайдиташ дуй хьуна, коьрта зайдиташ болчу заман чохь ещё. 230-й, 300-й годашкахь ду шуна вай дуьйцуш шуьга. ТӀаккха Дайлам бохуш ва Джилан бохуш меттиг иза дер ю, и Дайлам ша къаьстина юьйцург, Аллаху аӀлам, Иранна, Иракка цу агӀор болу мехкашкахь ду иза. ТӀаккха ва Джилан имам Хьусайни, Абу Мухьаммад ал-Хьасан бин Ӏали бин Хьасан бин Зайд бин Ӏумар, тӀаккха бин Хьусайн бин Ӏали, радияллаху Ӏанхума, ва мулаккъаб бин Наср ал-Кабир аьлла ву иза боху. 230-й вина иза, тӀаккха 304-м велла иза боху. ТӀаккха иштта яра гучуваьлла хилла цигахь, цо цигахь шайн зайдитский мазхӀаб даржина хилла. Вай ма-аллара, цуьнан цӀе Абу Мухьаммад ал-Хьасан ву иза. Ал-Хьасан цӀе ю цуьнан. Бин Ӏали, бин Хьасан, бин Зайд, бин Ӏумар, бин Хьусайн. Пайхамари, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ кӀант вуй Хьусайн. Цуьнан кӀентан цӀе Ӏумар хилла шуна. Ӏумар. Ас шиъ чӀогӀа ца веза Ӏумар, и цӀе а ца еза царна. А йош цу гӀенахь берш, вообще гена хилла вай ма-аллара шуьга дац. Рафидиташий, исмаилиташий имамиташ бу-кх вай буьйцуш берш. Сабииташий уьш путать ма белаш зайдиташца. Ну, зайдиташ хьалха хиллаший, тӀаьхьа хиллаший, тӀаьхьа хиллаш хьуситаший йош, уьш уже дӀагалбевлла почти рафидиташий, тӀаккха исмаилиташий царах дӀакхета болабелла. وعرف باسم, уьш а буьйцур бу вай хьуситаш отдельно. وعرف باسم الأطروش аьлла вовшах ву шуна боху. فقد هاجر هذا الإمام إلى هناك. Цига хӀиджрат дина кхунна цо даӀват деш, Дайлам бохуш волчу меттига, على مقتضى مذهب الزيدي, шайн зайдитский мазхӀаб даржа деш. فدخل فيه خلق كثير صاروا زيديين ابتداء. Изначально зайдиташ хилла бу уьш вай ма-аллара шуьга. ومنهم داعي, кхин волу призывщик, даӀватчик хилла церан, صاحب طبرستان الحسن بن, то есть ТӀабаристан ву иза боху. ТӀабаристан — это местность ю иза. ТӀаккха Хьасан бин Зайд бин Мухьаммад бин Исмаил бин Зайд бин Хьасан бин Ӏали, радияллаху Ӏанхума. Иштта цуьнан цӀе Хьасан бин Зайд ву иза, иштта иза также дуй хьуна даӀи хилла шуна, церан зайдиташан. الذي تكونت له دولة زيدية. Цуьнан пачхьалкх гулъелла хилла-кх дуй хьуна, зайдитский пачхьалкх. جنوب بحر الخزر. Хазар бохуш болчу море, то есть иза бу-кх иза, Каспийский море бу бохуш ву-кх со иза буьйцуш верг, 250-й год ду. Хиджри хилла ду шуна иза. وقد عرف, иштта девзина кхо бу, من أئمة محمد بن إبراهيم بن طباطبا. Ву ба иза вуьйш ду. Иштта церан имамаш ву Мухьаммад бин ИбрахӀим бин ТӀибатӀиба аьлла. الذي بعث بدعاته إلى الحجاز. Цо шен даӀватчикаш буй, призывщикаш, даӀват дерш, миссионераш олу кхин. Уьш бахийтина хилла цо Хьиджаз, цу заманашкахь. Муьлха зама иза? 200-й, 300-й шерашкахь ду иза. Шайн шиизм яржош хилла, тӀедеана ду. Зайдитский мазхӀаб даржош хилла уьш. ТӀаккха хӀунда боху вай кегийчу нахе Ӏилма Ӏамаде ду, чӀогӀа важно ду Ӏилма Ӏамадан, кегийчу нахе, баккхийчаьрга. АллахӀа аша деш долу Ӏибадат къобалдийр дац шуна. Шу акхарой Ӏакъидат тӀехь хилахь хӀокхеран, дин галдаьккхина долу Ӏакъидаташ хуьлу кхеран. И дин галдаьккхина долу Ӏакъидат тӀехь шу хилахь аша еш йолу Ӏибадат хуьлийла иза, убеждение и ду, кхо ийманах долуш долу вопросаш хуьлийла уьш, АллахӀа къобалдийр дац, цунах АллахӀа кхин а таӀзар дийр ду шуна. Шу нагахь санна кхетам ийманехь болуш болу нийса бацахь, Ӏакъида, ийман олу вай цунах, синонимаш ду уьш. Также дуй хьуна, Ӏибадат аша нисдеш дацахь, шу дахар нис дацахь Делан динца, АллахӀа къобалдийр дац, кхин а дуьхьал даьккхина цунах Ӏазап дийр ду. Цундела Ӏамадан дезаш хуьлу иза сектанаша, церан кхетама, ахӀлу сунна муха бахана, ахӀлу бидӀа муха бахана хаа дезаш ду болу. АхӀлу бидӀа дегӀан марзонаш тӀаьхьахӀиттина болу нах. ТӀаккха дегӀан марзонаш тӀаьхьахӀиттина, дин галдаьккхина. Мисрехь а, Хьиджазехь а, Йеменехь а, Басрехь а, ومن شخصياتهم البارزة, яйш йолу тобанаш муьлш ю церан хаьий шуна? ТӀаккха известначарах ву шуна церан Мукъатил бин Сулайман ву шуна боху. ТӀемало Сулайман аьлла цӀе ю-кх цуьнан, Мукъатил, я Турпал Сулайман аьлла. Муха эр дара? Турпал Сулайман кӀант аьлла. ومحمد بن نصر, царах ву кхун Абул-Фадл бин Ӏамид аьлла. Иштта وصاحب بن Ӏибад бохуш ву шуна. وبعض الأمراء بني بويهة. Бувайхьа бохуш йолу тоба хилла-кх оцу шиӀиташан. БувайхӀиташ олуш бу шуна шиӀиташ дуьхьал. Уьш дуьхьал бевлла, бусалба нахана дуьхьал тӀом бина бу уьш. БувайхӀиташ, церан мазхӀаб даьржина хилла тӀаьххьара дуьхьал. БувайхӀиташ дуьхьал. ТӀаккха استطاعت الزيدية, шен хӀун аьтту баьлла Йемен агӀора а, вай элира-кх, даӀват мичахь хилла церан? Хьиджаз, Мисра а, Йемен а, Басра а. Хьовсийша, Басра Иракехь ю. ТӀаккха тахана цигахь шайн шиитский мазхӀабаш даьржина. ТӀаккха хала дуй хьуна бусалба нах суннат лардеш къахьоьгуш ду тахана а дуй хьуна. И оьшуш ду, важиб ду вайна и къахьегар ду. Амма вай-м тидам ца бо, бакъдерг дийцича ду. Иштта ялсамани еза бусалба нахана тахана. استطاعت الزيدية في اليمن, Йеменехь хӀун аьтту баьлла церан? استرداد السلطة من الأتراك. Туркошкара Ӏедал хьадаккха аьтту баьлла кхунна церан боху зайдиташи, туркошкара Ӏедал хьадаккха. ТӀаккха Османский импери яьллачу заман чохь оцу батӀинийчу исмаилийчу цара болх хьабеш хилла шай, кхара шай болх хьабеш хилла, хӀора шайга хьааур хилла. ТӀаккха Османский импери цхьамма ацара йохийна бохуш дуьйцу, хӀа, хӀо метта шорта йора тобанаш, шиӀаша кхара шай болх хьабеш хилла. Хьалха амиячна дуьхьал хилла, иштта Ӏаббасична а хилла, иштта османашна а хилла, сельджукашна а хилла, тӀаккха кху кхузахь хьахдо хӀинца. إذ قاد الإمام يحيى بن منصور بن حميد الدين бохуш ву-кх боху, цо ثورة ضد الأتراك, революци эккхийтина хилла цара туркошна дуьхьал, 1322 годехь хиджри. ТӀаккха وأسس دولة زيدية бохуш йолу пачхьалкх кхоьллина-кх. استمرت, и пачхьалкх мел хилла боху, حتى سبتمبر, до сентября 1962 год кхаччалц. 1962 год кхаччалц зайдичи пачхьалкх хилла-кх. Туркошкара хьаэккхина тӀом. قامت الثورة اليمنية, йеменский тӀаккха дуй хьуна революци эккхийтина цара. وانتهت بذلك حكم الزيود аьлла. Цу меттиг чекхъяьлла-кх шуна иза боху. وانتهت, чекх муха яьлла, حيث قامت الثورة اليمنية, йеменский революци хилла, وانتهت بذلك حكم الزيود, правление зайдитов аьлла, чекхъяьлла-кх иза. ولكن لا زال اليمن معقل الزيود. ХӀинца а зайдиташ бу шуна боху, центр зайдитов бу шуна боху Йеменехь. ومركز ثقلهم. ТӀаккха церан централизоваться де меттиг ю-кх иза боху. خرجت عن الزيدية. Кхо тоба оцу зайдиташах дӀаяьлла шуна боху. فرق طعن بعضها في الشيخين. Оцу цхьайолу тобанаша Ӏумарна, Абу-Бакарна хӀума олуш, ай, хӀума олуш бохург ду-кх вай иза, ругание дуй хьуна, доцург тӀехь дуьйцуш дуй хьуна, неӀалт кхайкхош. كما مال بعضهم عن القول بإمامة المفضول. Хьалха цара бохуш дерг хӀун дара зайдийча? Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, уьш мегаш ду гӀийла верг гӀотто. Ну, гӀолехь верг Ӏела вара боху цара. Кхетий вай? Фадил вал мафдул. Фадил гӀолехь верг Ӏела ву боху цара. Мафдул гӀийла берш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман ву боху. И мегаш ду боху, цундела шаьш Ӏатийна боху цара, мегаш долу дера иза. ТӀаккха وهذه فرق, хӀара тобанаш мила шуна аьлча, зайдийчех кхин крайний дӀакъаьстина ду хьуна. Джарудия бохуш берш бу шуна. أصحاب أبي الجارود زياد بن أبي زياد. Салихьия бохуш йолу тоба ю шуна кхин. أصحاب الحسن بن صالح بن حي бохуш. Цуьнах бу уьш, цуьнан тоба ю иза. Аль-Батрия бохуш бу шуна. أصحاب كثير النوى البتر бохуш волчух ду шуна иза. الفرقتان صالحية бохуш йолу ши тоба, والبترية бохуш шига барт хир бу и ши, ومتماثلتان في الآراء, мненишкахь цхьатера бу шуна уьш боху. أفكار المعتقدات, церан дог тешарш, церан кхетамаш хӀун бу аьлча. Цара магадо-кх يجيزون الإمامة في كل أولاد فاطمة. ПетӀамат берашкахь массо а хила йиш йолуш бу-кх боху имам, цуьнан муьлха и валахь а. Гуш дуй шуна, хьуьйла Джифри бохуш йолу тоба, племя ю церан цига Йеменехь. То есть, ПетӀамати тӀаьхьенах берш дуй хьуна галбевлла балахь цуьнан тӀаьхьенах. Галбевлла, дакъазбевлла, ширкаш деш, куфраш деш, уьш дакъазбевлла балахь а, къаьркъаш муьйлуш, хьарам дерг лелош, дин доьхкина балахь а, уьш магабо кхара. Кхетий вай? Главное, тӀаьхьенах хилчахьана. Ткъа пайхамаршна тӀаьхьенах вай а ма дай, вай массо а ма дай, бусалба нах а, пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина ду вай, Мухьаммад пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина ду вай цхьаъ. Адама, Нухь пайхамарна тӀаьхьенах ду вай. Адамаш дерриге а. ТӀаккха обезьянашна тӀаьхьенах бу, маймалан тӀаьхьенах олу-кх вай царах. Дарвинский теори тӀехь берш. Уьш кхин берш бу. Амма вай пайхамаршна тӀаьхьенах ма ду. Пайхамаршна тӀаьхьенах хиларх Ӏисмат елла яц, АллахӀа лардина дац вай къиношах, галдаларх, дакъаздаларх, ширках, керстаналлах. Вай лар ца делчахь. ТӀаккха кхара магош ду цундела, крайность чу. سواء كانوا من نسل الإمام حسن, Хьасанан тӀаьхьенах хуьлийла уьш, я Хьусайнан тӀаьхьенах хуьлийла уьш боху, башхалла яц боху. رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла Хьасанна, Хьусайнна, массо а асхьабашна. الإمامة لديهم ليست بالنص. Хьуьйла рафидийча бари вай бийцам болу кхин берш а цара хӀун бахара, текст царна хила везаш ву боху имам. Хьалха дӀавахана имамо я пайхамарса, я хьалха дӀавахана имамо текст царна билгалваьккхина хила везаш ву боху. Иначе оцу имамо я пайхамарса текст царна аьлла ца хилчахь, уьш дуй хьуна Ӏеса хуьлуш хуьлу-кх, получается, царна гергахь ду. ХӀокхара неважно боху, иза теман тӀехь бац уьш, рафидийча царна бац уьш. إذ لا يشترط فيها أن ينص الإمام السابق على الإمام اللاحق. Обязательно дац боху, Далла дуьхьал воьдуш волчу имамо, тӀаккха шен преемник витар не обязательно боху. بمعنى أنها ليست وراثية، بل تقوم على البيعة. ХӀунда аьлча правление боху, иза наследственный яц боху. Шен кӀант вуьтуш, шен берийн бераш дуьтуш. То есть, ша правление бохуш йолу система, это не собственность какого-то личности. Личностью хӀума дац правление. Иза шура царна харжа а хоржий, совет царна, цул тӀаьхьа дуй хьуна байӀат еш ю. Шен бохуш болуш буй условиш царна. فمن كان من أولاد فاطمة, ПетӀамати тӀаьхьенах балахь, وفيه شروط الإمامة كان أهلا لها. Цигахь бехкамаш балахь имаматана, тӀаккха ахӀл волуш валахь и хоржуш ву, иза нийса ду. Амма просто дуй хьуна тӀаьхьенах ву аьлла нийса дац иза. فمن كان من أولاد فاطمة فيه شروط الإمامة كان أهلا لها. ТӀаккха къурайши верг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате хьахийна ду-кх, къурайши верг хуьлуш ву имам аьлла, бусалбанех имам. ТӀаккха цара кхин хӀун боху, церан кхетамах, يجوز لديهم, церан идеологех, церан гергахь хӀун мегаш ду? وجود أكثر من إمام واحد في وقت واحد في قطرين مختلفين. Шина пачхьалкхехь шиъ пачхьалкх хила йиш ю боху цара. Шиъ пачхьалкх, бусалбанех основе цхьа пачхьалкх хила йиш ю, пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах цхьа дегӀ ду аьлла. Маситта часть ю ца аьлла бусалба нах. Делан Элчано хьадисангахь бусалба нах цхьа дегӀ ду аьлла. Ва вохи, шиитто шиъ мегаш ду олу цара. Ши дакъа хила йиш ю боху и дегӀ. Хила йиш ю ду, аша догӀан хилчахь. Шииташ догӀа ма диний иза, и дегӀ бусалбанех уммат, хаварижши, шииташи ду. Ӏабдулла бин Сабас возглавлять еш. Кхара шиъ дуй мегаш ду бах. ТӀаккха кхоъ а, йиъ а, хӀинца хьовсал, маса пачхьалкх ю бусалбанех. Бусалбанех. Бусалба дин тӀехь йоцуш мел пачхьалкх ю. ТӀаккха кхара магадина. ТӀаккха تقول زيدية, имамиташа хӀинца, то есть имамиташ аьлча, зайдиташа хӀун боху? تقول زيدية إمام المفضول مع وجود الأفضل. Мафдул гӀийла волуш волу имам хила йиш ю-кх хьалха гӀолехь верг подчинённый а волуш, боху цара. Мегаш ду, боху цара иза. Иза мегаш ду, но гӀолехь верг хьалаваккха везаш ма ву. مع وجود الأفضل، إذ لا يشترط أن يكون الإمام أفضل الناس جميعا. ТӀаккха массеран гӀолехь верг хила везаш ву аьлла бехкам бац боху, условие. Ну, вай бусалба динехь хила дезаш ду иза иштта гӀолехь верг. Вацахь дон верг гӀотто-кх. بل من الممكن أن يكون هناك للمسلمين, вай шариатский политик жайна чекхдаккхара, YouTube чохь ду шуна иза, вай канал тӀехь Абдурахман Абу Мухьаммад аьлла ладугӀур ду аша. ТӀаккха, بل من الممكن, хила йиш йолуш ду-кх. Цигахь бо бусалба нахана إمام على جانب من فضل مع وجود من هو أفضل منه. ТӀаккха على أن يرجع إليه في الأحكام ويحكم بحكمه في القضايا التي يدلى برأيه فيها. ТӀаккха боху хӀинца кхуза. بل من الممكن, мегаш дерг хӀун ду боху? أن يكون هناك للمسلمين, бусалба нахана имам хила йиш ю-кх боху. ТӀаккха على جانب من فضل, лараме а волуш ву иза, шен достоинство, ларам, ницкъ, тӀаьхьахӀоьттар нах а болуш. مع وجود من هو أفضل, цул гӀолехь верг волушшехь хила йиш йолуш ву боху. То есть, хьалхаваьккхинарг гӀийла ву, тӀаккха цул тӀаьхьахӀоьттинарг чӀогӀа ву-кх только достоинство. Иза мегаш ду боху цара. Мегаш ма ду иза, кхин нагахь санна и хьалхаволуш вацахь. ТӀаккха цхьанна а хьалхаволуш вацахь, цо отказаться дина от власти ду. Цхьаволчара, как Абу Хьанифас, кхечара ду, имам ШафиӀис, имам Маликс, муха деш хила отказываться даржах ду. Иштта даржах, дарж дезаш хила везаш вац бусалба саг. Бусалба сага дарже гӀерташ верг, Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дарже гӀерташ волчаьрга дарж ца ло боху. Дарже гӀерташ берш кхераме нах бу, тӀаккха цундела цаьрга дарж луш дац бусалба динехь. Делан Элчано ма ло аьлла цаьрга дарж. Бусалба нахе боху ма ло дарж. ТӀаккха على أن يرجع إليه في الأحكام. ТӀаккха хӀун до, и хьалхаваьккхинарг гӀийла ву-кх, допустим. ТӀаьхьахӀоьттинарг кхин а чӀогӀа ву-кх. Цуьнга юхаверза йиш йолуш ву, юхаверза йиш йолуш ву. Да, юхаверза йиш йолуш ву. Ахькамашкахь, решенешкахь, советашкахь, цуьнан советашца, может быть, там, править дийр ду. Да, и мегар ду боху цара. ويحكم بحكمه في القضايا, иштта решенешкахь, судебный хуьлийла иза, правление хуьлийла иза, оцу меттигашкахь, التي يدلى برأيه فيها. Цуьнга тӀеяло и мнение, хӀун аьлла хета хьуна олу, цо шен эккха мнение олу. ТӀаккха церан понятиешах кхин хӀун ду боху? معظم الزيدية معاصرين, таханлера дукхахболу зайдиташ, يقرون, цара хӀун боху? Хилафат Абу Бакр, Ӏумари халифат признавать еш ю цара. ТӀаккха уьш нормально бу тӀаккха сунниташца оццуьнгахь. НаӀалт олуш бац шуна уьш боху, ولا يلعنونهما كما تفعل فرق الشيعة. Кхин йолу секташ ю шиитский, цара санна деш бац шуна уьш боху. Вай царна кху тӀехь бертахь бу зайдиташ. بل يترضون عنهما. ТӀаккха Дела реза хуьлу олу боху Абу Бакрна, Ӏумарна. إلا أن الرفض بدأ يغزوهم. Делахь хӀун хилла таханлера хӀинца зайдиташна? Рафидиташ шайн идеологи яьржина оцу зайдиташна юкъахь боху тахана. بواسطة دعم الإيراني. Оцу Ирано спонсировать йина шайн рафидизм царна. ويحاول جعلهم غلاة مثله. Шаьш санна дуй хьуна зайдиташ болчара галбевлла рафидиташ бохуш бу уьш хӀинца. Вай ма-аллара, тӀаккха хьуситашца дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. يميلون إلى الاعتزال. ТӀаккха мича чу бахана уьш зайдиташ кхин? Дера бахана муътазилитский идеологи чу бахана шуна боху. فيما يتعلق بذات الله. АллахӀана тӀекхийдина-кх уьш, АллахӀан цӀераш, сифаташ галдохуш, цӀераш галйохуш болх хьабо буьйлабелла. والاختيار في الأعمال. Цаьргара хьаэцна ду цхьаболу идеологиш, цхьайолу идеологиш, шаьш ахӀлу сунна бу боху цара, тӀаккха царна тӀетевжина, оцу муътазилишна тӀетевжина бу уьш, АллахӀан сифаташ, АллахӀан цӀераш а дуй хьуна галйохуш. Иштта шариӀатский ахькамаш галдохуш. والاختيار في الأعمال, харжам хиларгахь Ӏамалгахь бу. ومرتكب الكبيرة, муътазилиташ хӀун боху, Ӏамалгахь харжам хиларе, тӀаккха доккха къа дина саг вуй, Иза дуй хьуна шина даржан юккъехь ву боху дуьнен чохь, бусалба вац и керста вац иза, велча даима жужахати чохь ву боху муӀтазилиташ. ТӀаккха кхин хӀун ду, хӀун боху цара? يرفضون التصوف رفضا قاطعا. يرفضون التصوف. Тасаввуф боху ду аьлча, хьо дуьненах отказаться дан суфизм олуш цхьа хӀума ду-кх дуй хьуна, тасаввуф боху хӀун ду? ТӀаккха, масалан, хьоьга, масалан, ду-кх вай, шина стаге яа яало хьоьга. Ахь цхьана стаге яа яа ма ю ахь. Масалан, хьоьга хьайна ехаш цхьа, масалан, машен елахь, ахь хаза цӀено делахь эцало хьоьга. Ахь дуй хьуна и хӀума ца леладо ахьа, цхьа кӀеззиг дерг дуй, оцуьнца кхачам бо ахь. Цунах олуш ду суфи дуй хьуна. Суфи олуш дац шиӀиташ лелош дерг лелочарах, царах суфи ца олу. Амма тасаввуф хьанах олу, гӀиллакхаца дуьненах дӀакъаьсташ болчараха, царах олу тасаввуф ша олучу хенахь. Дуьненах дӀакъаьсташ бу уьш, дуьнен кӀезиг до цара шайна, хьашт дерг бен хьа ца оьцу цара, тасаввуф аьлча. ГӀиллакхаций, дуьненах дӀакъаьстачий, иштта болх беш хилла уьш цхьана хенахь. ТӀаккха цара يرفضون التصوف رفضا قاطعا. Иза отвергать деш бу уьш баха. ТӀаккха полностью опровержением дац. يخالفون الشيعة, тӀаккха шиӀиташ барий вуьш дуй хьуна, шиӀиташ, имамиташ, зайдиташ бохуш. Имамиташий, исмаӀилиташий, кхиберш вай хьахира. Цаьрца хилпа бу уьш боху في زواج المتعة. Временный брак юй, оцунна реза бац уьш. Оцунна реза бац уьш. ويستنكرون, инкарло деш бу уьш царна временный церан бракашна шиӀиташ ду. يتفقون مع الشيعة في زكاة الخمس. Амма шиӀиташ царний, радикальный шиӀиташ бара-кх вай хьахина болу, церан царний барт бу церан оцу зайдиташна тенгахь. Пятый часть хьаоьцур ю аьлла. Пятый часть хӀун ю? Хьовсийша, يتفقون مع الشيعة في الزكاة. Закат ду боху цара, пятый часть имущества. Ахь 100, 500 даьккхина, ахь 100 охьадилла дезаш ву, 1000 даьккхина, 200 охьадилла дезаш ву хьо, церан казна ю ду. Хьо иначе шиӀит хуьлуш вац хьо, ахь иштта охьадуьллуш вацахь хьо. Также ду барт хӀун бу церан, في جواز التقية إذا لزم الأمر. Нагахь санна необходимость елахь, элира-кх вай, ши юьхь гайтар. Къайладаьккхина цхьаъ долуш, лелош дерг кхин а долуш дац, кхетий? То есть маскировка ду-кх вай. И лелара хӀокхара магадеш ду хьуна. Хьалхалерчара обязательно ю боху иза, обязательно боху цара хьан рафидиташ цара. Кхин хӀун ду церан кхетамах? وهم متفقون مع أهل السنة. Сунниташ царний тен тӀехь барт бу цара. بشكل كامل, общем, Ӏибадаташ дуй, вай деш долу Ӏибадаташ дуй, цу тӀехь сунниташ царна барт бу цара, фараидаш дуй, вай деш долу фарзаш дуй, цу тӀехь барт бу цара, سوى اختلافات قليلة, кӀеззиг разногласиш йоцуш, зайдиташий вай. في الفروع مثلا, ответвленеш юй фикъан цигахь. Как, допустим, цара хӀун боху, зайдиташ? حي على خير العمل олу хьуна цара. И ала вай мегаш дац, и бидӀат ду иза. Дин галдаккхар ду иза. Цара иштта олу, вай حي على الصلاة олу, حي على الفلاح олу, суннатехь ма дара. في آذان على طريقة الشيعية, шиитский некъангахь олу хьуна цара олучу хенахь. ТӀаккха жаназат ламаз дуй, докъа ламаз олу вай цунах. Церан пхиъ такбир бен дац хьуна баха. Салатул Ӏийд вай канал тӀехь ду шуна, салатул жаназа, докъа ламаз муха дан деза аьлла, оьшучунна ладогӀа мегар ду шуна. ТӀаккха, يرسلون أيديهم في الصلاة, куьйгаш охьадахийтина до шуна цара шайн ламаз шииташа, обычно, хӀокху зайдиташа до шуна. Куьйгаш охьадахийтина до шуна цара ламаз. Иштта хьан билгалвер ву шуна шиит а, зайдит а. Иштта берзан когаш тӀе маса до шуна шииташ ду хьуна. Берзан когаш тӀе маса до шуна, тӀаккха тӀехь пашаш йоцуш, я портянкаш йоцуш, я маьхьсеш йоцуш, ког къайлабаьккхина хила езаш ю. Ког къайлабаьккхина йоцуш маса деш дац сунниташ ду. Амма цара ду хьуна берзан коган тӀе маса до шуна шииташ ду. ТӀаккха салатул Ӏийд, салатул Ӏийд تصح فرادى وجماعة. ЖамаӀат ламаз а мегаш ду боху церан гергахь Ӏийд ламаз. Ша дӀа а гӀоьттина ламаз дан а мегаш ду-кх боху церан Ӏийд ламаз. Ша а, жамаӀатехь а. Кхин хӀун боху? يرفضون صلاة خلف الفاجر. Даккхий къинош деш волу саг вуй, цуьнан тӀехьа ламаз дан магош бац шуна боху, яра зайдиташ бац уьш. Вай я ахӀлу сунна болчара даккхий къинош летош волу сагана тӀехьа ламаз дан магадо вай. Дан магадо ахӀлу сунна болчара, ахӀлу къиблан тӀехьа. ГӀолехь дерг, гӀолехь дерг ду, амма вуьшта ду хьуна, кхеталуш бала. يعدون صلاة التراويح جماعة بدعة. ХӀун боху зайдиташ, кхин шииташ? Таравихь ламазаш дуй, мархи баттахь деш долу, уьш бидӀат ду боху цара. Муха хета шуна? ТӀаккха فروض الوضوء 10 баха, 10 перз ду баха, хӀокхара дуй хьуна зайдича, ламаз эцарехь. Амма суннича хӀун боху, ахьлу сунна болчара хӀун боху, диъ парз ду баха, ламаз эцарехь. ТӀаккха باب الاجتهاد مفتوح боху لكل من يريد الاجتهاد. ИджтихӀад дан лууш верг вуй, милла валахь иджтихӀад дайта хьуна хӀокхара зайдича дац. ИджтихӀад. ومن عجز عن ذلك قلد، وتقليد أهل البيت أولى من تقليد غيرهم. ТӀаккха ومن عجز, ницкъ ца кхача иджтихӀад дан, тӀаьхьагӀуьттур бу уьш боху. ТӀаккха и бохург хӀун ду аьлча, слепое следование ю иза, слепое следование бохург ду иза ша. ИджтихӀад дан ца хууш волу сага слепо следовать до-кх имаман тӀехь. Ва такълид ечу хенахь хьанна тӀехь еза боху? И ахьли байт, пайхамар цӀийнан нахана тӀехь еза баха. Пайхамар цӀийнан стаг хилча хьан бохуш, тахана шорта аферисташ бу-кх лелаш дуй хьуна, шайна и цепочка создать йина дуй хьуна. Шаьш пайхамар тӀаьхьенах бу бохуш. Мел дукха бевлла тӀаьхьара заманчохь аферисташ ду. ТӀаккха يقولون بوجوب الخروج على الإمام الظالم الجائر ولا تجب طاعته. Ваджиб ду боху зайдича, шиӀича дуй хьуна. Залим волуш волчу паччахьна дуьхьал ваьлла дуй хьуна, тӀом бара, дӀаваккхар иза. Цуьнан муьтӀахь хила бакъо йолуш дац шуна боху. ولا تجب طاعته. ТӀаккха хӀун боху? لا يقولون بعصمة الأئمة عن الخطأ. ТӀаккха кхара хӀун боху хӀинца кхузахь? لا يقولون. Хьалхалера шиӀиташ барий, цара имамаш гӀалат болуш бац бахара цара, пайхамарш санна Ӏисмат елира цара. ХӀокхара хӀун боху зайдича? لا يقولون بعصمة الأئمة عن الخطأ. ГӀалат доцуш вац баха кхара дуй хьуна имам. ТӀаккха, كما لا يغالون في رفع أئمتهم على غرار ما تفعل معظم فرق الشيعة الأخرى. Кхиболу шиӀиташ шайн имамаш хьал муха боху лекха дуй хьуна? Хьан боху, хьал боху церан шайн имамаша, пайхамаршин даржал лекха хьал бехна, тӀаьххьара Дела вина цара, Ӏали бин Аби ТӀалибах а, кхиболчарах а, каш чохь болчарах а, беллачарах а, белла болу имамашах а, Дела вина царна Ӏибадаташ деш бу уьш тӀаьххьара. Иштта дуй хьуна гена бевлла цхьаболу шиӀиташ. Якхара, тӀаккха, لا يغالون боху, совбуьйлуш бац шуна уьш боху шайн имамашка. Амма тӀаьхьа тӀебаьхкинарш буй хьуситаш, уьш совбуьйлуш шуна. Хьалхаленаш буьйцу вай. لكن بعض المنتسبين للزيدية قرروا العصمة لأربعة فقط من أهل البيت. Цхьаболу зайдиташ буй, гуш дуй шуна хӀинца? Цхьаболу зайдиташ тӀаьхьара хьалхаленаш тӀаьхьа богӀуш берш. Цара виъ имам вуй, то есть виъ баха цара. Делан Элчан цӀийнах берш буй, уьш гӀалат долуш бац баха. Муьлш? Ӏели, ФатӀимати, Хьасани, Хьусейни. Бу дера, Ӏели, ФатӀимати, Хьасан, Хьусейни. Пайхамарш ма бац уьш. ТӀаккха АллахӀа уьш ларйина ма бац дуй, Ӏисмат елла ма яц царна АллахӀа дуй хьуна. Уьш ша асхьабаш лоруш бу. АллахӀ реза хуьлийла царна. Амма пайхамарийн даржа царна далара иза галдалар ду, церан юха а. ХӀара уже кхин зайдиташ бу, уже хьакъаьстина, кхин дальше галболуш берш. لا يوجد عندهم مهدي منتظر. Церан гергахь вац шуна боху зайдиташна гергахь Махди, Махди Мунтазир. Вай я имам Махди вохуш ву, Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву вай. Амма шиӀиташи кхин верг ву элира вай. ويستنكرون, шиӀиташах лаьцна вай дуьйцучу хенахь исна Ӏашария, цига ладогӀа мегар ду шун лекци. ويستنكرون نظرية البدائل التي قال بها المختار الثقفي. Инкарло деш ду кхунна цара боху. ТӀаккха видение ю хилла йолу Мухтар Сакъафичун. حيث إن الزيدية, зайдиташ бац уьш ша. Цара мукъарло хӀун дина, أن علم الله أزلي قديم. АллахӀан Ӏилма азали долуш хьалха дуьйна дӀа ду, غير متغير, хийцалуш доцуш бац цара. وكل شيء مكتوب في اللوح المحفوظ. Дерриге дӀаяздина ду-кх Лавхьул Махьфузангахь аьлла, и аьлла цара боху. يستنكرون نظرية البدائل, изначально хӀума дӀадолар цунна инкарло йина цара боху. قال بها المختار الثقفي, цо аьлла ду иза. Цунна инкарло дина цара. قالوا بوجوب الإيمان بالقضاء والقدر. Важиб ду аьлла цара иман диллара, дика дерг а, вон дерг а, то есть иман диллара, къада вал къадар хӀун бохург ду, АллахӀа решение йина-кх, масала, хӀуманна, АллахӀа кхеланий, АллахӀа предопределение дика а, вон а АллахӀа ду аьлла. مع اعتبار الإنسان حرا مختارا, лара а лоруш аьлла цара, адамигахьа, адам ша паргӀато ду, шен лаам болуш бу. Адам лаам долуш ду ша. في طاعة الله وعصيانه. МуьтӀахь хуьлийла я Ӏеса хуьлийла иза цуьнан шен лаам бу аьлла. Амма иза мелла нийса дац. Адам хьур ду алара, адам паргӀат ду-кх алара, иза дукха чӀогӀа ду хьуна, иштта цхьа хуьлу, адаман Дала кхуллучу хенахь шен муьтӀахь хила аьлла кхоьллина ду, шен лолла де аьлла. Адаман АллахӀа выбор яьлла делахь, иштта аьлча нийса хир дара иза. ففصلوا بذلك بين الإرادة وبين المحبة. Декъна кхунна цара баха. ТӀаккха лааманий, безаман юккъехь, أو الرضا, реза хиларний. وهو رأي أهل البيت من الأئمة. Оцу ахӀлу байти буй, ай, ахӀлу байти, Делан Элчан цӀийнах болуш болу нахах, церан имамашах, церан мнение ю иза баха цара. ومصادر الاستدلال عندهم, ценгара источник хӀун ю аьлчахьа, вай муха ду Къуръаний, суннатий, иджмаӀий, къиясий, главный. Кхин дальше разногласие ю Ӏеламнехан, делахь дуй хьуна, масала, масалихьул мурсала ду, истихьсан ду, садду зараиӀ ду, иштта хьадогӀуш ду-кх иштта дуй хьуна. ХӀинца кхара хӀун баха? Зайдича. Источник хӀун ю боху? Къуръан ду боху, суннат ду боху, къияс ю боху, иджмаӀ ю ца баха цара. Истихьсан ю боху цара, масалихьул мурсала ду баха цара. ТӀаккха يأتي баха, Ӏакъл, хьекъал догӀу цул тӀаьхьа догӀуш баха. فما يقر العقل صحته, хьекъало тӀелоцуш дерг дуй дика ду аьлла. وحسنه, дика ду, хаза ду аьлларг, يكون مطلوبا, и ду кхунна дан дезаш дерг баха. وما يقر قبحه, боьха ду аьлларг дуй хьекъало, иза муътазилитский Ӏакъидат ю иза уже. يكون منهيا عنه, магийна дац кхунна боху хьекъало тӀелоцуш доцург. АллахӀ, пайхамар бохуш доллушехь хьекъало тӀелоцуш дацахь, цаьрца къобал ца до-кх иза. И проблемаш ю церан муътазилитский. وقد ظهر من بينهم علماء فطاحلة أصبحوا من أهل السنة. ТӀаккха царах хьагучубевллачарах муьлха бу аьлча, хийцабелла, арабевлла царах, Ӏулама ахӀлу сунна хилларш муьлш бу царах. ТӀаккха салафию манхӀаж, салафитский ахӀлу сунна вал джамаӀа бохург ду вай, хьадис Ӏеламнехан, тӀаккха Ӏакъидат тӀехь дуй хьуна. Как имам Ахьмад бин Хьанбал, имам ШафиӀи, имам Малик, иштта имамаш дуй хьуна. ТӀаккха Ӏакъидатан ва манхӀажан. Царах милаг ву? Ибн Вазир ву хьуна боху, Ибн Амир ву хьуна боху, Аш-Шавкани ву хьуна боху. ТӀаккха Аль-Джузурул Фикрия вал Ӏакъаидия, основы церан идеологии, бехк ма биллалаш, вахвелла, делахь дона цхьа жима собар де дезаш хӀума ду, чекхваллалца. Церан основной дуй хьуна идеологии, вай понятиш хьахайо вай, يتمسكون بالعديد من القضايا التي يتمسك بها الشيعة كأحقية أهل البيت في الخلافة. Церан держаться деш дерг хӀун ду? АхӀлу байт барий, церан хьалха основной идеология хӀун яра церан? Пайхамаран цӀийнех церан бакъо яра боху уггаре хьалха халифатехь хилар. Абу Бакр вацара, Ӏумар вацара, Ӏусман вацара. Оцуьнгахь придерживаться деш бу шуна боху. ТӀаккха цу меттиг وتفضيل الأحاديث الواردة عنهم على غيرها, иштта хьадисаш ду боху церан. ТӀаккха кхин хӀун дара церан? ТӀаьхьахӀоттарий царна слепо дуй хьуна. ТӀаккха церан цӀийнахана тӀаьхьахӀоттар бохург ду иза. Иза чрезмерство ю. Также дуй хьуна, пятая часть имущества охьайилларий. ТӀаккха иштта дуй хьуна, кхин шиитский дуй хьуна, билгал йолуш долу хӀуманаш хӀун ду аьлча, على الرغم من اعتدالهم, уьш мел справедливый берш бу оцу шиитчех, зайдиташ элира вай. عن بقية فرق الشيعة, кхин йолу шииташка хьаьжна. ТӀаккха تأثر الزيدية بالمعتزلة, уьш муътазилиташций Ӏакъидат царна чӀогӀа дуй хьуна асар хилла бу шуна боху. Васил бин ӀатӀаъ царна, цуьнгахь деш ма варий вай хьалха вийцинарг. ТӀаккха وظهر هذا جليا في تقديرهم للعقل. Цара хьекъал ларарна чӀогӀа дуй хьуна гучудаьлла догӀу цаьргахь боху цара. ТӀаккха и хьекъал дукха чӀогӀа важно дуй хьуна, и хьекъал важно ду Къуръанна суннатал церан. Хьекъал царна кхета дезаш ду иза, цхьа а шеко йоцуша, хьекъал доцучун умаллишонна кхетар ма вац и дуй хьуна. Мажнунна кхетар ма вац. إذ يجعلون له نصيبا وافرا في فهم العقائد وفي تطبيق أحكام الشريعة وفي حكم بحسن الأشياء وقبحها، فضلا عن تحليلاتها للجبر والاختيار ومرتكب الكبيرة والخلود في النار. ТӀаккха цара хӀун дина, и хьекъал бегӀна, тӀаьххьара гена бевлла уьш, тӀаккха хьукмангахьа хӀума хаза хилар, и боьха хилар дийцира вай. Къуръан суннат чохь Дала бохург нийса ма ду, хьекъал тӀе ца кхиира адамийн. فضلا عن تحليلاتهم للجبر. ТӀаккха цара джабр бохуш мазхӀаб хӀун дара вай Ӏакъидатангахь дийцина долу джабарийча бохург, цара нуьцкъала дойтуш ду бара, кхуьнга АллахӀа дойтуш долу хӀума цхьадолу хӀуманаш дуй хьуна, керстаналла кхидерг хьахийра кхуьнга цу кӀел дуьйцуш ду. والاختيار, лаам хилар, эцу лайна дуй хьуна, свободный ву-кх, паргӀат ву-кх иза аьлла. ومرتكب الكبيرة, муътазилитский хӀуманаш ду уьш. Доккха къа деш волу саг дуй хьуна, бусалба вац я керста вац аьлла. Ткъа даим жоьжахати чохь ву аьлла, иштта тӀетевжина-кх уьш зайдиташ. ТӀаккха أخذ أبو حنيفة عن زيد. Абу Хьанифат Зайдигахь Ӏамийна хӀума боху. كما أن حفيدا لزيد وهو أحمد بن عيسى بن زيد قد أخذ عن تلامذة أبي حنيفة في العراق. То есть оцу Иракехь хилла и зайдиташ, и шииташ, тӀаккха мелла а и философский эр ду-кх вай цхьадолу муътазилитский хӀуманах асар хилла, тӀаккха Абу Хьанифа. Абу Хьанифа ша ахӀлу сунна ву. ТӀаккха цхьадолу дуй хьуна гӀалаташ нисдали, гӀалаташ нисдира тӀаьххьара дохко а ваьлла, иза аьлла ду Ӏеламнаха цунах хьахдеш ду. وقد تلاقى مذهبان حنفي سني, тӀаккха суннитский мазхаб, хьанафи фикъхӀи агӀо суннитский мазхаба, зайдитский мазхаб, шиитский, Ӏиракъехь вовшахкхетта хилла первое время. أولا. وفي بلاد ما وراء النهر ثانيا. Цул тӀаьхьа ما وراء النهر Хорасан агӀо цу агӀора, مما جعل التأثر والتأثير متبادلا بين الطرفين. ТӀаккха влияние ца хуьлуш ца хилла шиннина. Цундела зайдиташ мелла а дуй хьуна, важа шииташех тера ца хилла. انتشار مواقع النفوذ, мичахь баьржина бу и зайдиташ хӀинца эр ду вай. دولة زيدية, Хьасан бин Зайд вара, 250-й вийцира вай иза, في أرض ديلم وطبرستان, ТӀабаристанехьа, тӀаккха Иранехьа оцу меттехь бу уьш боху. Также кхин мичахь бу? هادي إلى الحق бохуш ву гуш шуна боху, دولة ثانية, шолгӀа пачхьалкх Йемен ю шуна боху иза, третий векехь элира кхо, 275 где-то оцу хенашкахь ду. انتشر الزيدية في سواحل بلاد خزر. Хазар бохуш йолчу пачхьалкха, хазарский каганат ю-кх иза. وبلاد ديلم, также дуй хьуна Ирани, ва ТӀабаристани, وجيلان شرقا. Джилана и меттиг Иракки, Сири цу агӀор хир ю-кх иза тӀаккха. شرقا. وامتد إلى الحجاز, даже Хьиджази, Саудовской Аравии, ومصر, Египти, тӀаккха غربا, Марокки, وتركزت في أرض اليمن, ну, централизоваться дина бу и зайдиташ, къаьсттина Йеменехь элира вай. ТӀаккха хьан гучудолург хӀун ду вайна хӀинца боху зайдиташех? أن الزيدية إحدى فرق الشيعة, оцу шииташех цхьа йолуш тобанах тоба ю-кх иза боху. ولصلاتهم القديمة بالمعتزلة, оцу муътазилиташца связаны хилла уьш боху, تأثرا بكثير من أفكار, дукха церан идеологешех. من أفكارهم ومعتقداتهم, церан идеологешех, إلا أن المذهب الزيدي, зайдитский мазхаб дуй ша фуруъашкахьа, لا يخرج عن إطار مدارس الفقه الإسلامي. Бусалба фикъ дуй, бусалбанех фикъ ахӀлу сунна болчеран, вай буьйцуш бола, церан фикъах гена дац хьуна боху ومذاهبه. Церан мазхаба, тӀаккха вайнаги, шииташ бац вай буьйцуш, рафидиташ, исмаилиташ уьш бац. Зайдиташ мелла вайна гена боцуш хилла цхьана хенахь, тӀаьхьаберш бац шуна вай буьйцуш. ومواطن الاختلاف بين الزيدية والسنة في مسائل الفروع لا تكاد تذكر. Амма разногласиш юй, ю ша дуй хьуна, масаил фуруъ, фуруъ бохург ду, фикъан вопросашкахь разногласиш йоцуш дац, уьш хӀинца вай хьехадан дуьллехь дуккха хӀумаш ду, делахь кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш делахь хаттарш дийна. بارك الله فيكم.